Kurwase bunge ya Nyaribari Masaba oyokuriye kirigo ky'obujumbe kurwase enseme y'Joel Onsare ligobona aboria amenye benseme yikumubwatsi asobo cholyo bone bole bosyo eligo chikuba ikarania magendro gweterase kyama kia UPA omuriketo Brian Saginisena norobocho rwase nchira yoboikirano Magega y'umugabana bwe county ya Nyamira Omoske Amos Nyaribo uyuboigoro muraibe kyama kya United Progressive Alliance Party UPA kumanyekania bene kyama kiritsukira Jumatano asomoye gwaliganitigwa se county ya Nyamira uyuboigoro atetama babwatani be kyama ekyo nigobono oyokoryo bujumbe bwa Nyaribari Masaba gwetera ekyama ekyo Omoske Joel Onsare gesuka ayasokire nagotegia ekyama ekyo anene mono ababwatani baye bakoragwa no muwaziri bobolendi boime Omoske Dr. Fred Matiang'i asebona chikire ko baraba Nyaribari na kubaso ya sesa igenya yomogusi kwene kale cy'abantu bayito batwara omorembe asikinga kigiye cy'ikikura twatorera abantu mbabore asebya mahawa na inche kyamakyane ntenene na kerokyo ne kyama kya UPA ngosabanga abantu baminto na barabo banche kwagacha gutwagachisia ekyombekega esaiga yomugusi gesukani gobono achikire go chakobeka ibikoroto by'omujumbe obono Nyaribari Masaba Omoske Ezekiel Machogu ase okogendereria gokinia ibirengo by'obugima bw'Abanyaribari anene mono gokinia ibirengo by'ekisemi ensemeyo ibikoroto biria abekire asokoregasi Nyaribari nabonko bibeka na nabikonsana asokorera Abanyaribari emeremo naende nimbe nobo maenenga emirimo ya Nyaribari eri menene erengete umuchumbe ninteme ko yekora bune constitution ya Kenya goteba egere tutware equitable distribution of resources to all wards cia Nyaribari Masaba abantu bonse banyore oburayo buya chinga kyechecho nigo gesuka amotogirie Omoske Matiang'i ase okogenderera kubwatania abagusi abwase boiga chikirego cyo kubwatesia obomo bwa Azimio One Kenya Alliance ase ganga yokora ense yega gwetera Omoske Raila Odinga nerebe nga gwetira sesa yeyega oyo minto Fred Matiang'i awasies interior nere nari arache konyora ribaga ase obubwibori turamoe gwetira se abantu abange abachumbe aba MCA kubwe kirugekega kurwa gusine chinsinyo kinde na intutomo eribaga asago chigotenena asitugo chigotenena twense na intukoboria abantu baminto abari bago chikorose serikali une serikali turochiga ngasero chigochia igero chigochia Azimio na ariko taya abantu baminto nga inawesekana na intunto chigotiusiko nando yo minto Matiang'i nero rachikoba omanyira mangana amange urachikoto tebye nganga yiye bintu bikorori gucha Ingo reporter ya Ndizi TV Ereterian Brian Sagini Isena